Bonsoir et bienvenue sur le plateau de VBN. Voyou branché nocturne, vilain bateau noir, voile brumeux nébuleux, vivre bien nuitamment, ou alors voyage au bout de la nuit. Alors, si vous aussi vous avez des propositions de mots avec le hashtag VBN, n'hésitez pas à jouer et à nous envoyer vos meilleures suggestions. Il n'y a rien à gagner, mais elles seront peut-être lues. Alors, 4e émission, 4e enveloppe. Si vous avez suivi, si vous n'avez pas suivi, je vous invite à aller voir les replays sur le site internet de D8. Rubrique Voyage au bout de la nuit. Alors, 4e enveloppe, on va voir tout de suite ce qu'il y a dedans. Il n'y a rien dedans. Elle est vide. Alors, dis donc, toi, petit écrivaillon de mes deux, là, si tu m'envoies des enveloppes avec rien dedans, comment tu veux que je te réponde? Ou alors c'est... Rémi, c'est toi qui as ouvert mon courrier? Non, tu ne ferais pas des indiscrétions pareilles. Franck, t'as ouvert mon... Non plus élevé dans la même école. Bon, bah écoutez, alors on passe à la suite. Hein. Mon intro est complètement ratée. Alors écoute-moi bien, hein, petit écrivain, là. J'espère pour toi que les 2 dernières enveloppes, elles contiennent quelque chose. Parce que sinon, je te retrouve et je sais pas, je te pète la gueule. Bon, bah, mesdames et messieurs, pardonnez cet incident. On va se replonger tout de suite dans de véritables mots d'amour. J'appelle ici Anna de Noailles, conseil du printemps. Minerve. Belle Minerve des musées de Rome et des jardins romains, jeune fille violente qui d'un bras repoussait le mot azur et de l'autre élançait le bouclier, ô vous que nul n'a vaincu, je vous offre ce soir le cœur de toutes les femmes qui sanglotent du langoureux désir. Vierge des batailles, qui nouez à votre forte ceinture le malicieux serpent, plus asservi par vos calmes hanches que par les pieds de la Vierge. Marie, ayez pitié de ces désirs du soir qui sanglotent avec les fontaines. Vous qui avez quitté la noble Hélade aux ceintures de violettes sur un vaisseau de cèdre aux rames odorantes pour aborder au mont Saint-Sabin, muse des grands cœurs, vous qu'Échille préférez à la gloire et Sophocle au plaisir, et dont le chaste cou et la colonne du temple, Minerve, ayez pitié du langoureux désir. Dryade qui habitait la verdure des villas, les bosquets de buis, de myrte et de laurier, sombre et dépoli et qui vous dressez aussi dans les frais palais, où le ciel s'efforce d'avancer vers vous, à travers les vitrages, son flot azuré, je suspends à votre robe le chant de tous les héros et leurs discours mémorables. L'hymne a tout commencé, la parole tient le monde. Que votre voix détourne ce soir nos rêves vacillants, qui s'étendent sans s'élever dans le décevant espace. Ô Minerve, l'urne grecque, que Keats a chanté en des vers murmurants, comme la frange des vagues, je l'incline sur votre pied lancé, audacieux, qui ne peut reculer, nymphe des acropoles, cette libération, répandez-en aussi pour moi. Ange sans entrailles que l'on ne peut aimer, incitatrice des combats détestés, vous qui faites jaillir le sang impur dans la profondeur du cœur, mais dès qu'il est répandu, purifié par l'éclat du jour ou le courage sacré, en ces instants du soir où le corps pèse au corps, Minerve, ayez pitié du langoureux désir. Rêverie sur la voie appienne. Dans la félicité stable du printemps romain, on voit s'arracher des ténèbres et s'installer chaque jour l'azur compact, amoncelé d'un bleu vertigineux, bleu comme la tombe et noir, comme l'infini est infini. Les collines, avec leurs bouquets de pins, leurs moissons de blé vert présumé, et comme exténuées de soleil, semblent se dissoudre en vapeur diamantée. Jaillissant d'un sombre et bref feuillage, un couvent, une villa étale la couleur safranée des tomates cuites à l'huile,
ou le rouge désaltérant des grains de la grenade. Plus loin, les monts bleuâtres, teintés d'un peu de neige, se soulèvent et s'allongent avec tant de miroitante élasticité qu'ils semblent respirer d'un souffle héroïque ou tendre. L'herbe éclatante, les boutons d'or, les avoines, le lierre si brillant qu'il semble mêlé à la gaieté de l'eau, la joie de l'aurore élance pour Louis suavement abusé un carillon de jubilants grelots. Des roses trop mûres et sur le point de périr sont humides ainsi que de molles pêches. Elles ne se contentent pas d'être respirées, ces fleurs languissantes, mais veulent être goûtées, mordues. Elles offrent à la main qui les soutient leur suc pâle et suave, et portent en elles, à cet instant de leur agonie, plus de volupté qu'elles n'en peuvent communiquer. En dépit de l'éther aux flèches torrides, le matin est frais sur la voie appienne. Par moments, un fleuve de vent turbulent la parcourt, plus léger que le liège et plus emporté que la furieuse Adriatique. Les eucalyptus, les cyprès renflés au sommet balancé, le sol, le pin, le chêne vert, lyre des morts frémissent sous le torrent aérien. Pensif et haut, le cyprès veille auprès des tombes. Infatigable interprète, il semble expliquer le mort auprès des dieux épars et souterrains et intercéder pour lui. Ô vert printemps qui danse, si léger au son des crotales, sous le grand ciel tyrrhénien. Morts antiques que je respire, que je recueille, votre poussière m'est douce, parfumée par le filtre de la terre aux essences agrestes. Elle me traverse dans ce grand courant d'air bleuâtre qui flagelle ce matin la campagne romaine. Et vous renaissez en moi, à cette heure agitée où le bleu matin éparpille les fleurs exiguës de l'aubépine, où la chaleur perpendiculaire glisse sur mon cœur comme la nappe d'or du soleil sur le sein de Danaé. Et je songe, il n'est pas de mort, ô mort, vos suprêmes vœux, vous les exprimez désormais par la voix du printemps. Votre orgueil, vos lassitudes, vos désirs, vos soupirs livrent leurs plaintes confuses à la nature dévouée, au vent fidèle. Nous-mêmes les vivants, que faisons-nous d'autre que de nous dissoudre dans l'évaporation des heures et de flotter sur l'aile des choses? La poésie lyrique, les rêves, les battements du cœur, les grands élans de l'héroïsme et du sacrifice, nous les avons confiés à l'espace, aux brises soyeuses, aux soirs frémissants d'astres, aux consolants matins. La nature éternelle transfigure et perpétue nos forces éphémères. Entrouvert et à moitié englouti, il gît au milieu des glycines, des avoines, des coquelicots, des roses blanches, le temple de Vénus et de Rome. Mais les prières adressées jadis à la déesse exhalent, par des floraisons jaillissantes, leur souffle juvénile. Et vous-même, jeune fille de l'antique cité, Sabine et Pétronille, dissoutes ici sous le pin parasol, si réservé qu'il semble épargner l'azur romain, ne déployer sur lui qu'une aile ménagère, vous-même, morte vierge, que regrettez-vous? Que souhaitiez-vous? Pourquoi votre plainte est-elle plus insistante sur la pierre où s'inscrivent vos noms, qui semble scintiller de pleurs puérils? Jusque dans l'inanité de votre suprême évanouissement, vous nous apparaissez insatisfaite. Vous retenez le passant. Il croit entendre vos voix menues de cigales ensevelies murmurer ses reproches funéraires. Dieu sans pitié, pourquoi as-tu ouvert mes yeux à la lumière pour un si petit nombre d'années? Ne passe pas si vite devant moi, cher voyageur, je suis habitante de Rome. Ô terre favorisée, jouis bien d'une telle morte, je suis morte jeune, privant le monde de ma parure. Arrose ma cendre de tes larmes. Vierges imprudentes, dont les soupirs regrettent le fiancé et le feu de l'hyménée, qui vous dit que l'âme des femmes, des plus brûlantes femmes au midi de leur vie, n'est pas celle d'une éternelle jeune fille. Le plus violent des sentiments humains, celui pour lequel l'être souhaite être, le profond gémissement créateur, combien de vivantes
ne l'ont ressenti sans amertume et sans détresse que dans la solitude rêveuse, dans le silence universel ou bien livré aux suaves ondes de la musique, comme si un dieu invisible des jardins, des nuits chaudes, des sonates passionnées se réservaient le butin de leur suprême faiblesse et prélevait sur ses tendres et chastes corps le sanglot de l'espérance éperdue et de l'inavouable gratitude. On entame tout de suite une nouvelle, j'aime bien le dire, une nouvelle. La villa des chevaliers de Malte. Une tourbillonnante pression d'azur pèse ce matin sur la verdure romaine. Pliant sous un vent chaud, le peuple des cyprès évente avec une douceur d'esclave le ciel, tirant nonchalant. Sur les chemins, la glycine coule épuisée, s'attache à tous les troncs d'arbres, se hausse à leur sommet où elle s'étend, languissante, pâle cimetière de fleurs dont la cendre bleue exhale un parfum sans résistance. Toujours, en tout lieu, des fontaines jettent l'eau par quai, parfumée, comme si la puissante main de Neptune les laissait jaillir, ou comme si la bouche gonflée et rieuse d'un enfant s'amusait à précipiter cette onde effilée et l'émietter en mince rosée. Sur la place, un large calice en pierre est un plateau d'ondes bombées qui déborde, qui étincelle, pareil à un énorme cabochon liquide. Le vent léger remue les feuilles des citronniers menus, épanouis dans leur vase de terre rose. Le regard, qui ne choisit pas, erre, vaincu parmi ces verdures acides. Sur un délicat prunier, soudain, une feuille frémit, palpite et s'envole. C'était un papillon de la couleur même du feuillage, et comme lui dessiné. On ne s'étonne point des échanges odorants et ailés que la terre, respirante d'amour, fait ici de ces cieux fascinants. Une porte en bois s'ouvre. C'est la belle villa des chevaliers de Malte. Une longue voûte formée de verts lauriers contient une calme et solennelle fraîcheur. Au bout de ce fier couloir, Rome entière apparaît. La ville est couchée là, louve dorée, amollie par l'été, apaisée, somnolente. Par une petite arcade taillée dans le buis, on aborde le suave jardin de la villa. C'est une coupe emplie de fleurs, un sérail de fleurs qui s'affaissent, tombent l'une sur l'autre comme des danseuses fatiguées. Les renoncules emmêlent leurs 1000 nuances, l'anémone s'appuie au col de sa compagne, le pollen de l'une tache le moelleux pétale de l'autre. Tout est faiblesse, défaillance. L'air, en ce séjour, est composé de silence, de vagues espoirs, de pressentiments de bonheur. L'oreille croit percevoir la tendre et fallacieuse assurance que lui fournit un si précieux paysage. Le feuillage charnu d'un néflier jette son ombre énergique sur le bassin, où un jet d'eau vif et bref s'enfle, et secoue capricieux, intarissable. Sur un treillage, une tenture de capucine rousse qui frémit secrètement évoque la peau de faon que portaient les Ménéades. Le lilas de Perse couronne une pelouse étroite qui l'accapare et maintient sous un parfum violent. C'est un petit arbuste parcimonieux, au mince feuillage, dont les quelques étoiles fleuries, d'un rose hésitant, ne sauraient laisser prévoir les flèches d'odeur acerbes et comme haineuses. Près de l'église se dresse une croix de marbre blanc que domine un haut palmier. Il porte fièrement le vert bouquet de ses feuilles lacérées, au fait de son tronc rugueux, comparable à une série de rocailleux ananas. Ainsi, dans les matins de mai pareils à ce matin, ils erraient là, se reposaient là, les pudiques chevaliers, fidèles à l'innocence. Pourtant, ils n'avaient pas éloigné d'eux l'éternelle compagne que leurs règles défendaient. Là-bas, dans une large conque arrondie,
Une statue de jeune femme, privée de bras, sourit, triomphante. Le dédain des injures humaines n'a pas lassé sa confiance. Elle semble dire « Je suis ». Ils m'ont brisé mes bras pour échapper à mon étreinte redoutée, mais j'enlace avec mon sourire et mes lèvres. S'ils avaient voilé ma bouche, je chanterais avec mes yeux. S'ils recouvraient mes yeux, je lancerais contre eux les étincelles d'argent de mon sein soulevé de plaisir. S'ils brisaient ce sein, j'avancerais encore mon genou volontaire qui ne recule point, qui se maintient et avance dans l'éther comme un cap radieux où la voix des sirènes attire et fait périr les hommes. Qu'importe les défenses, les obstacles, les mutilations. Tout est réversible là où est un désir passionné. Les soirs de Rome. Du balcon de l'hôtel où je suis, Via Veneto, je regarde l'éclat du jour lutter avec le crépuscule. Le soleil, plus animé encore à son fiévreux déclin, jette contre les fenêtres ses tambourins d'or. Un petit orchestre ambulant passe dans la rue. Il fait ressentir un instant sa provisoire musique. J'entends surtout qu'une enfant, dans la pauvre troupe, joue de la flûte oranaise. Tout exulte jusqu'au dernier sursaut. Dans l'espace, la chaleur traîne sa moite chevelure ambrée. Le tumulte du soleil couchant fait songer à une somptueuse tragédie d'Orient, où le prince, écartant son manteau de pourpre, vient se poignarder sur les degrés de marbre de son palais ouvert. Le silence s'était installé, mais un orgue de barbarie était à présent teinte. Et cette pénétrante musique brisée, disséminée, corrompt le noble éther, lui communique son voluptueux poison, et puis l'espace, uniformément apaisé, ne conserve de physionomie que ce que n'a encore de regard une paupière fermée. C'est l'heure où les terrasses et les jardins de Rome, surplombant la ville et toute rumeur, contemplent les cieux, exhalent vers eux l'encens des fleurs, écoutent la mystérieuse harmonie des étoiles. Ce chant des sphères célestes que nous entendrions, dit Pythagore, s'il n'était pas éternel. Sur la Via Nazionale, le vieux jardin d'Aldobrandini avance un promontoire de feuillage romanesque et de senteurs. Dans l'espace safrané, les pétales des camélias choient avec une mollesse sirupeuse. Des plates-bandes à l'abandon se dégagent. La suave pourriture des mandarines tombées à terre. Opulence et dédain de la nature. Une légère fumée monte dans le ciel. D'où s'échappe-t-elle? Ah ça, on ne peut savoir. Que la fumée est fascinante sur le ciel de la cité romaine. Ainsi s'évanouissaient les fastueux nuages de l'incendie que Néron présidait en chantant. Ainsi fumaient, semblables à des torches résineuses, les corps des suppliciés. Le feu que les Vestales entretenaient, l'encens du temple de Vénus et de Rome rejoignit avec la même nonchalante fougue ce solennel azur. Ici, c'est d'en haut que les mots pèsent sur le cœur des vivants. Ah, dans quel cercle étroit, petite Rome, vous avez pressé des dieux, des rois, des héros, des vierges, des martyrs? Le pourpre Colisée, au loin, apparaît comme une cave gigantesque où quelques Bacchus, frénétiques, foulent encore le vin des âges. Bientôt tout s'estompe dans les vapeurs du soir et je regarde avec plus de précision le couvent des Capucins qui fait face au balcon où je m'appuie. Sur une terrasse de terre cuite couleur de topaze, un de ces moines affairé penche son arrosoir qui englobe d'eau fuselée des pots de faïence bleue où croisent des lys et des pétunias de petites palmes. Je vois sa robe de bure, sa barbe de chanvre blanc, sa sèche cordelière. Avec quelle inquiétude, quelle foi, quelle confiance en Dieu! Dans cette plénitude du soir, il prépare les arceaux des jeunes rosiers, de la vigne flexible, tout le frémissant tissu vert qui enguirlande la terrasse et flotte comme une tente légère sur une barque indolente. Il rôde, s'occupe et puis suspend son travail et rêve. Soudain, la cloche du couvent sonne dans le campanile ajouré. Alerte, elle s'agite, disperse ses vibrations pathétiques, si liquide qu'elle semble arracher au cœur de cristal de quelque naïade surprise.
Par ses vifs mouvements, la cloche noire et rapide fait jaillir hors du léger clocher des jets d'hirondelles effarées qui tournoient en désordre et paraissent être les visibles notes de l'airain mélodieux. Une indicible tendresse comble les terres pacifiées. Sur sa terrasse couleur de miel, le grand capucin, ayant de son lourd arrosoir satisfait le doux instinct des fleurs, s'accoude au mur bas et repose. Et on va s'arrêter là. C'était la fin de cette émission. Retrouvez-nous très vite pour un prochain voyage au bout de la nuit. Réagissez avec nous sur les réseaux sociaux. Cette émission est la vôtre. Hashtag VBN, il s'affiche au bas de votre écran. Et n'oubliez pas de nous envoyer vos suggestions, vos envies, votre coup de cœur, vos coups de gueule aussi, sur tous les réseaux sociaux. Merci, à très vite. Ciao!